Jaa, aitäh! Mul ei ole nii toredaid sissejuhatavaid ja kokkuvõtvaid slaide, ma hakkasin kohe pihta. Kõigepealt räägin natukene sellest taustast, et mis tunnid need olid, millest juttu tuleb, mida õpetajad tunnis teevad, paari sõnaga sellest, et miks üldse meil oleks vaja teada, mida õpetajad tunnis teevad. Ja siis lähen kohe selle juurde, et mis andmed me kokku kogusime ja mida me sellest nendest tundidest siis nägime või teada saime. See kontekst, milles andmed on kogutud, on Haridusteadusministeeriumi projekt, mis algas 2020. aastal. Professionaalne eestikeelne õpetaja, sellel on väga palju erinevaid nimetuse aja jooksul olnud, aga sellises käibes on ta pluss üks projekt või siis pluss projekti nime all. See on siis niisugune projekt, kus lisati üks eestikeelne õpetaja klassile, kus õppisid olid kas kõik õpilased muukeelsed või siis vähemalt 10 muu kodukeelega õpilast, sõltumata sellest, kas tegemist on siis eesti õppekeelega kooliga või siis vene õppekeelega kooliga. Ministeerium ja ülikooli asi selles projektis oli seirata, mis siis juhtub, kui me ühe eestikeelse õpetaja niisuguse klassi juurde paneme, koolitada õpetajaid pidevalt, toetada piisavalt personaalselt ja vaadata, mis sellest siis välja tuleb. Ja koolidele anti vabad käed, sõltuvalt sellest, mida nad meie koolitustelt üles korjasid, töötada välja niisugune mudel, et kuidas nemad siis tahaksid suurendada eesti keele õppemahtu, kvaliteeti. Ja üks nendest tingimustest oli see, et jõuda eesti keeles vähemalt 50%, selleni, et eesti keeles õpetatakse vähemalt 50% ja eeldused siis keeleoskusõppijatel võiks kiiremini arenada. Et tuleb meeles pidada seda, et projekt algas ammu enne seda, kui otsustati eesti keelsel õppele üleminek, ehk siis 2020. aastal ja praeguseks see projekt nüüd lõpetatakse enne tähtsalt aegselt erinevatel põhjustel, nii et meie asi on praegu hästi kiiresti ära dokumenteerida see, mida me sellest projektist ja sellise töökäigus siis teada oleme saanud. Me oleme selles projektis seiranud seda, kuidas õppijate keeleoskus areneb ja ma arvan, et ühes järgmistest sektsioonidest Reili Argus ja Tiina Rüütma räägivad sellest, kuidas konstruktsioonid on nende laste keeles arenenud. Siis me oleme ka käinud lihtsalt nende koolidega kohtumas, vaatlemas, arutamas asju. Ja kui me ühelt poolt vaatasime, mis õpilastega selle projekti käigus toimub, siis me tahtsime hirmsasti ka teada seda, mis need õpetajad seal tundides siis teevad. Nende andmete kokkuviimine ei ole veel toimunud, et kui teada saada, et kui õpetaja teeb nii, siis õpilastega juhtub see ja kui õpetaja teeb nii, siis juhtub see. See seisab veel ees, nii et minu osa on siis praegu rääkida seda, mida me tundides oleme näinud ja mida ise õpetajad ütlevad, et nad tundides on teinud. Nüüd siia veel võib-olla selline märksõna, et ega Eesti koolis ei ole nagu selliseks igapäevaseks ja tavapäraseks praktikaks kujunenud see, et tunde käiakse vaatlemas. Mõnedes koolides tõepoolest õpetajad käivad üksteise tunde vaatlemas, mõnes koolis käib õppele juhataja vaatama, mis seal teeb, aga see ei ole selline tavapärane. Lihtne näide on see, et kui üliõpilane tahab kirjutada tööd sellest, kuidas õpetajad toetavad motivatsiooni eesti keele kui teise keele tundides, siis ta näeb kurja vaeva, et koole veenda, et palun laske mind on mõne õpetaja tundi, et siis näha, mida seal tehakse. Nii et väärtuslik materjal, millest siis projekti seisukohast me tahtsime teada, et kas me näeme seal tundidest seda, mida me ise koolitustel oleme õpetanud. Laiemalt võib-olla on see, et me saame nendest andmetest teada, et mis on see, kuhu suunas me peaksime koolitusi suunama, kuidas me koolitusi peaksime planeerima niimoodi, et me ei räägiks asjadest, mis tunduvad õpetajatele nagu liiga kosmos, või me ei räägiks isenesest mõistetavatest asjadest, mida nad võib-olla juba nii samagi teevad, et niisuguseid andmeid sealt saada. Ja ma tegin
üks artikkel sellel teemal on ilmunud, mis põhiliselt räägib sellest, et mida kõike me seal tundides ei näe, aga hirmsasti tahaksime, kui me räägime kommunikatiivsest keeleõppest ja lõimitud aine keeleõppest, kui me räägime ainetundidest. Ma püüan nüüd see ettekande jooksul tuua võib-olla rohkem välja seda, et misuguseid häid näiteid tundidest on üles korjata, mida edasi arendada ja mida siis ka teistele õpetajatele jagada. Andmestik oli niisugune, 34 õpetajat kogus 2022. aasta sügisel andmeid, nad panid kirja selle, mida nad oma tundide jooksul teevad. Osa neist kirjutas üles terve nädala tunnid, osa kirjutas ainult ühe päeva tunnid. Ja 2023. aasta sügisel 17 õpetajat kolmandas klassis kirjutasid üles 200 tundi kokku selle kamba peale ja nende hulgas olid ka videotunnid, ehk siis nende igalt õpetajalt laekus ühe tunni videosalvestus, videomaterjali oli kokku nii palju, nagu siin on nimetatud. Kõige rohkem oli nende tundide seas eesti keele tunde, jaotus on meil siin. Eesti keelt kõige rohkem, lihtsalt seda on tunniplaanis kõige rohkem, matemaatikat oli palju ja siis ka muid tunde. Siin tundides, nüüd kuna need kõik tunnid, mida nendes klassides antakse, ei ole eestikeelsed, siis siit jäid sellest andmestikust jäid välja täiesti venekeelsed tunnid, sellepärast, et projekti õpetajad või need lisa või pluss üks õpetajad osalevad nendes tundides, kus kasutatakse ka eesti keelt. Ehk siis siin on niisugused tunnid, mis on siis erineval määral eestikeelsed. Siin on nüüd näidis sellest, et mida me tunnikirjelduse vormil küsisime, sellised üldised andmed, mida tegi õpetaja, mida tegi partner õpetaja, juhul kui oli seal mitu õpetajad, siis mõlema õpetaja tegevused, mida tegid siis selle peale õpilased, lühike kommentaar, mis oli selle tunni keeleline fookus, et suunata õpetajaid nagu selle peale, et mis on see keel, mida ainetundides vaja läks. Ja lisasime 2023. aastal selle, et nad paneks kirja oma tunni eesmärgi, sest see isenesest mõistetavalt sinna vaatluslehele ei tekkinud ja rohkem tõime välja sinna ette poole, et mis see keeleline fookus on, et paremini kätte saada selle, et mis on see keel just nimelt eriti ainetundide puhul, mida õpetajad oluliseks peavad. Nendest andmetest joonistus välja erinevaid mudeleid, kuidas erinevad keeled on esindatud. Eesti koolides on eesti õppekeelega koolides, kus on siis ka muuhulgas muukeelseid õppijaid, on üsna tavapärane praktika see, et õpilased on kõik koos kogu aeg kõikides tundides ja neile pakutakse siis pärast tunde niisugust eesti keele tugiõpet, kus kasutatakse eesti keele kui teise keele meetodeid, aga kõik muu käib nagu tavapärases korras eestikeelsed õppijatega koos. On ka sellised variante, kus eestikeelne õpe toimub eesti keele õpega koolis ja kus ei ole selliseid eraldi tugiõpet eesti keeles, aga need on niisugused eesti õppekeelega koolid, kus ongi suurem osa õppijatest muukeelsed, näiteks Tallinnas on paar kooli, Sillamäel eestikeelsed koolid on niisugused, kus ei olegi nagu sellist väikest eraldi seltskonda muukeelseid õppijaid, vaid neid kõiki õpetatakse sellise lakmetoodika. Lõimitud aine- ja keeleõppe metoodika järgi. Siis on selline võimalus, et eestikeelne õppe, nii eesti kui ka vene õppekeelega koolis, aga tehakse sellist tandem õpetust, kus see projekti õpetaja on koos põhiõpetajaga seal kogu aeg klassis ja on erinevad võimalused, kuidas nad enda rolle seal siis jaotavad, kas üks õpetaja on juhtrollis või on teine juhtrollis või siis on võrdsete partneritega. Nüüd kõige põnevam selles projektis olid niisugused tunnid, kus toimus kakskeelne õppe. Ehk siis, kui on võib-olla selline tava aru saama kakskeelsest õppest võiks olla selline, et tõlgitakse õppijatele eesti keelest nende emakeelde kogu materjal ära ja siis just oleks kakskeelne. Tegelikult on nendes tundides käib töö niimoodi, et see partner, ehk siis selle klassi
põhiõpetaja, kes on seal kogu aeg olnud, tema õpetab vene keeles, siis see projektiõpetaja ehk lisa eestikeelne õpetaja lisab siis tundi eesti keelt sõltuvalt sellest, kui palju õpilastel juba eesti keelt olemas on ja vastavalt siis nende keeleoskuste asemele. Ja oli ühte videotundi, nägin küll sellist, kus üks õpetaja õpetas mõlemas keeles. See oli nagu pisut selline segasem ja õnnetum juhtum, kus oli tunnis ikkagi nagu tõeline segadus toimus, aga need sellised kakskeelsed tunnid, kus ühel õpetajal on üks keel ja teisel on teine keel, on hästi struktureeritud ja ei korrata nagu kahes keeles materjali läbi, vaid sõltuvalt õpilaste keeleoskusest on see materjali sisu siis pisut erinev. Ja siin see viimane mõttekriips peaks eraldi punkt olema, et ühel juhul oli tund peamiselt venekeelne, aga eestikeelne õpetaja tõi sisse selliseid olulise sõnu või üksikuid fraase, mis olid selles tunnis asjakohased. Ja õpetajatega vesteldes oleme aru saanud seda, et nad alustasidki niimoodi, et olidki tunnid nagu rohkem venekeelsed ja see eestikeelne õpetaja lisas mõningaid sõnu ja nüüd on nüüd praeguseks nüüd 3 aastat, 4 aastat on see projekt kestnud ja see eestikeele osakaal on üha suurenenud ja need venekeelsed tunnid on tasapisi muutunud pigem eestikeelseteks. Nii, aga siis, mida me leidsime ainetundides? Kui nüüd täna hommikul räägiti sellest, et lugemisoskuse puhul peetakse oluliseks seda, et oleks suur sõnavara, siis ka tegelikult meie kogu praktikast käib see sõnavara läbi kogu aeg nagu väga palju, et tohutu rõhk on sellel, et kui õpilastel ju ei ole sõnavara ja siis ta ei saa hakkama. Ja ka õpetajad märgivad ainetundide, matemaatika, inimeseõpetuse, loodusõpetuse tunni keeleliseks fookuseks selle sõnavara, mitte selle, et kuidas teadmisi konstrueeritakse selles aines, näiteks, ma ei tea, kui räägitakse lindude pesitsemisest, siis igapäevas keeles me ütleme, et lind teeb pesa, loodusõpetuse õpikus on see, et lind pesitseb, ja pesitsusperiood kestab sealt ja sealt, et kuidas seda teadmist konstrueeritakse sellises loodusõpetuse keeles, et võt niisugustele suurematele tükkidele nagu tähelepanu ei pöörata. Liigun jälle sinna, kuhu mida ei tehta, aga nii on. Aga sõnavarale pööratakse tähelepanu. Tõeme siis niimoodi positiivne programm. Toestatakse teksti mõistmist mitmesuguste võimalustega, nii nagu lõimitud aine- ja keeleõppe metoodika pakub. Nii ühine teksti läbi töötamine, ka kahes keeles lugemine, näiteks loetakse tekst läbi kõigepealt vene keeles. Vene keeles on ta mõnevõrra pikem ja keerukam ja eestikeelne tekst on siis natukene lihtsam, mis sinna teadmiste peale lisatakse nagu see eestikeelne siis. Siis igasugused teksti mõistmist kontrollivad tegevused ja väga palju kasutatakse ka multimodaalseid vahendeid selleks, et teksti mõistmist toestamist. Teisest küljest toestatakse teadmiste sõnastamist, ehk siis vastatakse küsimustele, õpetajad pakuvad lause alguseid ja selliseid mudeleid, mille abil õpilased saaksid väljendada seda, mida nad on selgeks saanud. Teisalt peab ütlema, et õpilased ülemäära palju nüüd klassis sõna ei saa, ja ühe väga hea näitena matemaatikast mitmes tundis sai märgatud sellist nähtust nagu keelendamine või võtet nagu keelendamine, et õpilane tuleb klassi ette ja mitte lihtsalt vaikselt ei lahenda seda tehet ära, vaid ta peab kommenteerima oma mõttekäiku ja sõnaliselt väljendama seda, kuidas ta selle vastuseni on jõudnud. Et see oli üks selline hea praktika ja soomlastelt on siin väga palju kogemusi õppida just nimelt selle keelendamise osas. Sõnavara ja terminoloogiaga tegeletakse palju, selgitatakse tähendus ja teksti lugemise käigus, tõmmatakse need sõnad välja ja neid selgitatakse väga mitmel moel. Neid korratakse ka kooris, õpetaja ütleb ees ja siis õpilased ütlevad järele. Meenutamine, kordamine ja siis ka, kui toimub mingisuguse asja seletamine vene keeles, siis sinna pistetakse sisse mõned näiteks eestikeelsed terminid. Räägitakse linnust, mis keha osad linnul on ja siis tuletame jooksu pealt siis meelde ka, et pistame sinna sisse, mis see nokk nüüd eestikeeles on ja mis tiivad on eestikeel. Eestikeele tundis, need olid siis ainetunnid, loodusõpetus, peamiselt inimeseõpetus, ka matemaatika. Siin on nüüd siis eestikeele tunnid. Väga palju tegeletakse eesti keeles ikkagi lugemisoskuse arendamisega ja ma ütleks, et peaaegu igas tunnis käis mõne teksti ette lugemine, et kas siis ühe kaupa
mõnikord ka kooris, mõnel juhul luges kõigepealt õpetaja, siis loeti kooris ja siis loeti ühe kaupa. Et niisugune see tehniline nagu teksti lugemise oskus oli see, mis oli hästi tähelepanu all. Mõningaid selliseid lugemisjärgseid tegevusi, aga tehakse ka tõlkimist selleks, et õpetaja veenduks, et õpilased on tekstist aru saanud. Kõnelemisoskuse arendamisel kõige rohkem toetutakse dialoogidele, nende ettelugemisele ja mõningasele sellisele, noh, modifitseerimisele, et üks kutsub teist kinno, on õpikuskirjas ja nad siis vahetavad näiteks seda kohta, kuhu nad sõpra kutsuvad kellaaega, ehk siis et see raamistik on ette antud ja siis nad modifitseerivad sealt midagi. Üks väga selline tõhus ja ütleme, läbimõeldud võte oli ühes tunnis, kus õpilased koostasid õpetaja abiga teksti kohta küsimused, mis aitasid neil pärast seda juttu siis ümber jutustada niisugune strateegia. Ja hommikuring on väga populaarne tegevus peaaegu igas eesti keele tunnis. Alustame tundi ja küsime, mis päev täna on, mis silm väljas on, mis kuupäev täna on ja see kordub tunnist tundi. Mõned õpetajad varieerivad rohkem seda sisu, aga mõned kordavad ikkagi nagu, noh, kui kolmas aasta juba küsitakse, et mis päev täna on ja mis aastaaeg on, siis mulle tundub, et võiks sealt natuke sisu vahetada, aga see on, noh, jällegi selline eraldi teema. Grammatikale, struktuuridele pööratakse tähelepanu ja siin peab ütlema seda, et kui me räägime nendest eestikeelsetest koolidest, siis seal kus on suur osa õpilasi eestikeelsed, siis seal tegeletakse ikkagi sellise eestikeele kui esimese keele temaatikaga, ehk interpunktsiooniga, sõnaliikide määramine ja muud sellised. Kuulamise oskust arendatakse pigem vähe, sellist spetsiaalselt kuulamisele sellist, noh, nagu eksplitsiitset tähelepanu pööratakse vähem, natuke kasutatakse õppematerjalides pakutavaid ülesandeid, aga sellist sihipärast arendamist pigem ei olnud. Nüüd andmestik oli meil niisugune, et väga suur osa oli selliseid õpetajate enda kirjeldatud tunde ja siin meid on kogu aeg saatnud küsimus, et kas õpetajad panevad kirja seda, mida nad ikka päriselt tunnis teevad ja nüüd võrrelduna, kui võrrelda seda, mida me näeme videotes ja mida nad ise on kirjeldanud, siis jah, üldiselt ikka peegeldavad küll. Aga videotest näeb ikkagi mingisuguseid ka selliseid nähtusi, mida kirjeldustest alati ei märka. Näiteks videotest saab seda teada, et kui palju õpilased saavad sõna, millised on nende võimalused keelt kasutada. Ühes tunnis oli näiteks niisugune olukord, kus üks tüdruk hoidis, ma vaatasin aega 7 minutit järjest kätt üleval, üks käsi väsis vahepeal ära, siis ta vahetas kätt ja ta nii tahtis rääkida, aga ei saanud. Tegevus oli niisugune, kus õpetaja lasi lapsed ühekaupa tahvli juurde ja mingisugust sõna ja pilti kokku panema. Et seda õpilaste aktiivsuse ärakasutamist peaks ikka nagu väga palju rohkem tundides olema. Siis videotest näeb seda, kuidas lahendatakse olukordi jooksvalt, näiteks mingisugust tundmatud sõna selgitatakse, et kas seda tehakse mingisuguse pildi abil, kas minnakse sõnaveeb ja üks näide sellisest sõnaveebi kasutamisest oli, kus on klassis pooleks, olid eestikeelsed ja venekeelsed enamasti õpilased. Õpetaja küsiski eksplitsiitselt, et kas te saate aru, nii, venekeelsed lapsed, kas teie saate aru, mida see sõna tähendab? Seal oli, et kuidas inimene mõjutab looduskeskkonda, et kas see mõjutab, on aru saadav sõna. Lapsed olid sellised ebalevad õpetajad, ei saade midagi, kohe vaatame. Läksid, vaatasid ja lasti venekeelsel, mitte õpetaja ei lugenud seda tõlget ette, vaid venekeelsel õpilasel lasti tõlge ja näite lause venekeelse ette lugeda. Et niisuguseid, noh, on selliseid eksplitsiitseid tõlkimisi ka. Ja huvitav on tunni videotest analüüsida, kuidas need keeled kakskeelsetes tundides vahelduvad ja see analüüs ees, sinna ma tahaksin küll väga nagu rohkem sisse vaadata, et kuidas, kui on kakskeelne tund, et kuidas need kaks keelt seal mängivad, et see on tõenäoliselt kadunähtus meie haridusmaastikulega. Ma jätan praegu selle vahele, sest mul slaidid järjekord sassis. Et siis tõhusatest praktikatest tundidest oli näha ka seda, et kui õpetaja toetab õppimist üldiselt, noh, kui õpetaja pedagoogilised oskused on head, kui ta suudab toetada autonoomset motivatsiooni, metakognitsiooni, pikaajalist mälu, siis noh,
näeb välja see tegevus ka nagu tõhusam. Et siin seisab nüüd ees analüüs, et kui on näha kõikide nende õppimise aspektide toetamist, et kuidas see mõjutab keeleoskust, see võrdlus seisab ees. Õpetaja juhitud arutelu, seda kasutatakse palju, aga seda saab ka väga mitut moodi teha, et kui palju õpilased selle käigus sõna saavad, kes saavad sõna. Aga see võib olla ka väga tõhus tegevus. Ühine lugemine, sõltuvalt sellest, kuidas teha, võib olla tõhus. Lugemise ettevalmistamine, seda ei esine palju, aga mõnel juhul valmistatakse lugemine ette. Ette lugemise toestamine ja siis mõistmise toestamine, et kõikide nende aspektide osas oli väga häid näiteid, mida tasuks edasi uurida ja millega edasi töötada. Lähen slaidi tagasi, see on nüüd andmestikust tegevuste kirjeldastest võetud sõnapilv ja see on võib-olla nagu kõnekas, et mida kõige rohkem tehakse. Tekstiga töötatakse palju. Loetakse, korratakse, sõnad on olulisel kohal, töövihik on olulisel kohal, vastamine, küsimustele vastamine. Niisugused tavapärased asjad, mida tehakse, aga pigem vaataks nendest väiksematest sõnadest, et mis on need asjade tegevused, mida tunnis tehakse ja mida praktikad, mida võiks jagada ka laiemalt, et muukeelsed õppijad oleksid tundides toetatud. Tänan tähelepanu eest. Suur aitäh. Küsimused publikust. Kõnevaldohas antakse juba kohvi tegelikult. Antakse kohvi, aga niivõrd põnev teema, et me ikkagi räägime natuke veel. Mis siis selles projektis sai? Mis te ise arvate, kas sarnaste tegevustega peaks tegelikult jätkama, mitte ära raiuda kõik? Loomulikult peaks nende tegevustega jätkama, sellepärast, et need koolid, kes on rohkendanud just nimelt selle eesti keele tasapisi sisse viimist tundides, ütlevad, et nemad on valmis eestikeelsele õppele üle minema. Ja see oleks võib-olla üks mõte, mida jagada ka teistele koolidele, et kui nüüd üle lähevad esimesed neljandad klassid, siis väga-väga kiiresti peaksid kõik ülejäänud klassid, kellel kas üleminek seisab ees või ei seisagi seda üleminekut ees, nad lähevad venekeelse õppega edasi, seda eesti keelt sisse tuua nii palju kui võimalik ja nii palju kui see õpetaja keeleoskus ka lubab, et tooge siis sõnavaratasandil seda juurde, mingisuguseid mõttekäike, et nad peaksid tooma, et see kogemus võiks olla, et nad peaksid tooma seda eesti keelt tundidesse juurde. Mis see küsimus oli? Kas jätkata? Kas jätkata? Muidu? Jah. No seda peab ministeeriumi käest küsima, et mina ei ole selles mõttes ministeeriumi esindaja, et minu voli ei ole öelda, miks nad selle projekti ära lõpetasid, et see on küsimus ministeeriumile. Ja üks kiire küsimus Virvelt. Palun. Ma küsin üks kahest küsimusest siis. Lihtsalt seda kõike kuuldes, mul tekib tunne, et kõik need õpetajad, kes hakkavad nüüd, kes peavad kiiresti hakkama eesti keeles õpetama, kellel ei ole piisavalt ettevalmistus, neil oleks vaja seda õpetajad kõrvale. Et kui palju, kas te olete uurinud seda, et kui palju õpetaja õpib sellest kogema, kui palju on seda õpetajate vahelist ülekannet või kui palju nemad oma vahel tegelevad tunni ettevalmistus? Valmistusega, analüüsimisega, kõige seda. Kas te mõtlete seda, et kui palju need kaks õpetajad, kes koos õpetajad, kui palju nemad koostööd teevad? Meie vestlustest on tulnud välja, et enamik neid koostööd, nad on tegelikult sunnitud abielud olnud, et nad on lihtsalt kokku pandud need õpetajad ja enamik on siiski kujunenud tõhusateks sellisteks tõhusaks koostööks, eriti ägedad on sellised juhtumid, kus on venekeelse kooli selline heade metoodiliste oskustega venekeelne õpetaja, selline, kes teab oma lapsi ja hoiab need joone peal ja korraldab selle töö korralikult ära. Ja siis on see nooruke eestikeelne õpetaja ja see koostöö oli nagu hästi tõhus. Me nägime, et see noor õpetaja õpib väga hästi sealt metoodikat ja see venekeelne õpetaja õpib juurde eesti keelt sealt. Et need olid sellised säravamad näited koostööst. Ja nad võtavad aega ja nad kirjeldasid erinevaid võimalusi, kuidas seda koostööd teha. Tehnoloogia aitab ja see ei ole nagu enamiku puhul ei olnud probleem. Nii, suur tänu veel kord esinejale. Aitäh!